Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, komediantenan, ku Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis djabierne. Kaba mi un par di mensahe ki nan ta bisa mi, oh bo e jingle ta sona dushi oh bo nan ta e ta anima hende nan ta sinti nan contento aki den tambe piloto bo tele den speaker grandi grandi den studio ki nan y mi tin cu bisa berdad e ta sona. Un felis djabierne na boso tur di antemano di mes preparando pa un fin di siman un weekend nobo cu ta bin nos ta ya caba den medio di juni dos siman falta tambe pa ta di tata. Djis imagina bo prepara wak algo tambe pa e tata den bo kurason, tata, bo tata, tata di bo yunan, etcetera. Nos tin ku balora otro, mesun kos ku tin di mama, nos nos ta bisa semper henter aña ta di mama, anto ta un dia un un dia den aña ta un dia di tata. Ta kos ku nos pensa riba dje, pero awe tòg den e programa nos ke papia un par di topiko, nos ke trata un par di topikos di mes un par di kos ku ta andando, mi ta kere ku gran mayoria di boso tur a skucha den si makinanan kaminda ku direktor interino of eks direktor interino di BAM señor Ben Oliana a duna sierto deklarashonnan den media ku el a duna klaridat e otro banda den medaya despues ku nos a tende Sierto politico y mandatarionan duna nan posicion por tende un claridad toch, manera mi mes a en todo caso mirel y experienciel y mi tin cu bisa cu nos tin e suerte cu den nos brievenbus un un persona en todo caso preocupa cu e situacionnan cu ta andando cu ta tin acceso na e cierto documentonan relaciona cu BAM. A duna nos sierto dokumentonan ku nos tin bista riba dje, pasobra nos a pidi esaki na Kolegio Ehekutivo mes, pero lastimamente a nenga di duna nos komo Konseho Insular e dokumentonan relashoná ku esaki, ku mi no ta komprende dikon, pasobra ta kiko tin di skonde, si si bo no tin nada di skonde bo tin ku gewoon hasi openbaar e dokumentonan ya pa kada un hende por husga no, so hoy bia si bo no tin nada di skonde anto si bo tin rason na bo banda bo ta hasi e dokumentonan openbaar anto laga pueblo mes husga e ora ei kiko e bèrdat ta, anto esei mi ta kere ta importante. Si si bo tin rason na bo banda, mi ta kere ku sigur Kolegio Ehekutivo lo hasi tur dokumento openbaar duna voledige inzage, transparensia total, pa asina prueba ku no, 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 loke ku señor Oliana ta bisa no ta kuadra, pasobra mira dokumentonan aki nan ta prueba el kontrario. E hecho ta ku nos tin e dokumentonan i por nos tin ku bisa, en todo kaso lastima pa ku gobernashon, lastima pa ku Boneiru, ku e lokual nan ku señor Oliana ta indiká ta bèrdat. Nos ta lesa e dokumentonan, nan ta pará den dje. Anto e ta preocupante. E ta preocupante con e e e forma con cosnan ta cana, anto con e interesnan cu tin ta wordo sirbi na un manera of otro. Anto esaki toch mi ta kere tin mester di atencion necesario. Y caminda ke ta preocupa nos aun mas tanto, ta un cos cu nos a papia siman pasa tambe, mi ta desmencione cortico dicon companianan di gobierno ta propiedad di. Gobièrnu di Boneiru, openbaar lichaam, nan ta propiedat di gobièrnu, so gobièrnu tin un rechtspersoon, e tin rechtspersoonlijkheid. Pero gobièrnu di Boneiru ta un un vehíkulo ku ta di pueblo. Si bo lesa asta nos leinan e ta bisa ku de eilandsraad vertegenwoordigt het volledige bevolking van Bonaire. Ke men, e kompania ta di gobièrnu, pero gobièrnu ta di pueblo. Pueblo ta skohe su representantenan den Konseho Insular. Bo por bisa praktikamente pueblo ta aandeelhouder di gobièrnu di Boneiru. Nan ta skohe nan representantenan ku ta bai den e Raad van Commissaris di e entidat aki ku ta gobièrnu di Boneiru ku ta Konseho Insular. E miembronan aki ku ta den e Raad van Commissaris aki ta skohe e direkteurnan ku tin ku ta Kolegio Ehekutivo. Pero awor ki bo ta haña bo den situashon kaminda ku un interes di pueblo, un interes propiedat di pueblo, ora hendenan ku ta e Raad van Commissaris, ku ta Raad van Toezicht, ku tin ku duna kòntròl riba e maneho ku gobièrnu ta hiba, pidi dokumentonan relashoná ku e maneho ku ta wòrdu hibá ku nan organisashon, kompania pa kual nan tin responsabilidat p'e. Esaki ta wòrdu nengá. I den nos situashon partikular tin tres miembro den e direktiva aki ku ta wòrdu nombrá pa e Raad van Commissaris ku ta wòrdu ku ta wòrdu nombrá pa Konseho Insular, ta tres deputadonan, pero tin un miembro ku su tarea supos di ta pa ta riba partidonan i sòru pa informashon yega Raad i sòru pa e trabou entre e dos organonan aki pasa na un manera supel. Ku ta un e trabounan prinsipal ke tin, ku ta gezaghebber. E ta wòrdu nombrá pa trono, e ta wòrdu nombrá pa reino. Anto esei ta pone ora ei ku ta importante i ta esensial pa e por fungi ku e trabou ei tambe i sòru pa nos por haña informashonnan nesesario. Awe e por ta kaminda ku tin interes. Mi duna un ehèmpel simpel. Bo ta skucha señor Oliana ta bisa por ehèmpel, en bèrdat un deputado aktual den 2017 mi ta kòrda e gobièrnu di e tempu ei di su mesun partido a haña un kontrato na BM supuestamente a wèsi ku e airlift. Ke men BM ta tin sèn a usa BM komo vehíkulo su deputadonan di su mes partido a manda sèn pa BM. Pa asina BM por traha un contracto cune pa paguele etcetera y mi tin e e en todo caso e tor cu nos tin traha cu a worde traha e tempo enanan pa ke esaki cu ta tin un onderonsje completo shen 7000 dollar a manda di gobierno pa BM pa supuestamente asina y paga e deputado actual e deputado a cobra 9000 dollar cobra un luna di esaki. A bin un reclamo di su propio coalitiepartner, ke men señor Shunashun a haña contract na BM. Señor Kroon mes esun cu a manda un carta staatssecretaris ke no por e no ta acepta esaki, ta imposibel con un politico cu caba sali for den Conseho Insular, so tin un regla esey tambe, bo no por haña trabou directamente of indirectamente den gobierno dentro di un aña despues cu bo sali. E cu a bira henter un problema, no, kico, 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 e señor Shunashun a bisa no, e no ta, e ta bay termina e contract e ora, pero ya ke el a cobra un luna caba sin haci trabou, e ta bay paga e cen bek. Bon. Esaki no a sosodé, aparentemente. Awor, e mesun persona aki a bira deputado, anto deputado di entidatnan di gobièrnu tambe. Si nos lag'el na politikonan pa disidí, ke men koalishon n'e momentu ei, esnan n'e momentu ei ku ta na poder, ku nan tin un interes pa partido, pasobra bo ripara wak e mentalidat ku tin de politikonan, nan no ta wak interes di pueblo, nan ta bezig wak interes di partido. Ke men, e informashon ta trata un kompania di pueblo, pero paso posibelmente den e informashon ei tin kosnan ku no ta mustra bon òf ta mustra ku nan mandatario no ta hasiendo nan trabou manera debe ser, pa nan proteha nan mandatario, nan bròder politiko, nan lider politiko, Nan ta preferá di no laga informashon di bienesnan di pueblo ni pa e bira públiko ni pa nan mes les'é. Ni pa nan mes les'é. Kan ta nifiká nan no ta sirbiendo e ora e interes di protehá e interesnan di abo komo siudadano, nan ta protehando e interes di nan partido. Pasobra nan ta preferá di skonde algu ku nan deputado a hasi òf laga di hasi pa simplemente e interes ei, anto nan ta laga un interes di pueblo Bai perdí p'esei. Pero kaminda ke nos por imaginá nos mes, e no ta korekto, anto esei mester kambia. Pero nos por imaginá nos mes ku ta asina ta aktua, nos ta mir'é. Pero ta p'esei nos tin un struktura kaminda ku tin un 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 gezaghebber ku ta riba partido, e ta presidente di Konseho Insular, e ta presidente di Kolegio Ehekutivo, e ta presidente di AVA, e ta representá AVA, AVA ku ta Openbaar Lichaam, Entidat Públiko di Boneiru, AVA, ta e, no, so, Entidat Públiko di Boneiru ta e aandeelhouder, anto nan ta representá esaki den AVA. BC, na nòmber di Entidat Públiko, ta representá esaki den e AVA. Gezaghebber ta presidente di AVA. Awo, si tur e añanan kartanan ta bin mester nombra, mester postulá, etcetera, Ta gezaghebber ta esun ku ta primeramente yamá pa sòru pa kosnan kana. Di mes e bestuurscollege tin ku tuma desishonnan pa stipulá nan. Pero si bo ta haña informashon ku ta mustra bo siñal ku kosnan no ta kana manera mester ta òf por ta tin shumelmentu den e organisashon, bo tin e deber komo gezaghebber di laga hasi investigashon. Bo no mester warda riba un mayoria di raad. Of mayoria di BC. Dikon? Pasobra un mayoria nunka no ta riba lei. Pasobra si e mesun deputadonan tin un interes pa no laga hasi investigashon, pasobra no ta den nan interes, un gezaghebber mester eksigí i pone esaki sosodé. Ta p'esei e ta boven de partijen. Ta p'esei ta postulá hasi e funkshon ei esun ku ta direkteur, e ta presidente di AVA. T'esei ta e ròl prinsipal di un gezaghebber, hoeder van integriteit en deugdelijkheid van bestuur. Sòru pa kosnan kana konforme lei i regla. E no t'ei pa bin bisa ku mi ta haña tal importante, mi ta haña ku mester drecha waf aki, mi ta. No, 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 esei ta politikonan tin ku disidí esei, so nan ta bai elekshon, anto pueblo ta disidí ku ta waf tin ku drecha, ta kaya tin ku drecha, ta slipway tin ku drecha, ta dak tin ku drecha. Esei pueblo ta disidí. Un gezaghebber no wòrdu eligí. E no t'ei pa disidí riba kontenido ke ta haña kiko importante. No, e t'ei pa sòru pa kumpli ku lei, regla i prosedura. T'esei e t'ei. T'esei ta su tarea. Sòru pa kumpli ku openbare orde. Leinan superior ku ta bisa órden públiko mester kana asina aki. T'esei ta su trabou prinsipal. Despues, ora e kaba ku e senta esei ta nèchi, e tin mag di deliberá i papia tambe riba otro tópikonan, pero esei ta sekundario. Awor, si nos mira bon ki ta pasando na Boneiru, ta netamente esun primario ei ta e kos ku no ta kana. Vergunningnan ta kana, handhaving di kòntròl di kendenan ku ta haña erfpacht por ehèmpel pero no ta kumpli kuné no ta kana. Kompania di gobièrnunan ta den problema finansiero pisá, tin shumelmentu. Kuantu trabou nos frakshon mester a hasi pa a haña bestuurscollege asina leu ku nan a bai di akuerdo pa laga hasi un investigashon den OTB? Nos no bisa ku Jona ta kulpabel den OTB, simplemente nos a mira ku tin indikashonnan ku sierto kosnan no ta kana manera mester ta den OTB. Pero kon nos por klara esaki pa tur partido ta dor di laga hasi un investigashon independiente. Kon por ta ku ta dura asina tantu i ta asina tantu preshon mester a pone pa überhaupt a yega asina leu di bai hasi un investigashon na OTB? Kon? Dikon? Kiko tabata tin di skonde? Mesun kos ku den pasado nos a pidi pa hasi un investigashon di nombramentu di personanan ku ta duna training den gobièrnu ku nos tur sa ku ta afiliá na sierto partido polítiko. Nos a haña di gezaghebber interino un promesa ke ta bai laga hasi investigashon aki. Te awe. Di un investigashon. Kiko tin robes pa investigá? Mi duna un ehèmpel simpel, no? Si. Mañan ta sali un rumor fervente ku Clark Abraham a komete algu òf a hasi algu ku no ta kuadra ku kiko ku loke ke sea ke ta lei, regla òf ku e ta den mi propio interes pa mi buska konhuntamente pa mi parti mes un hende independiente pa hasi un investigashon pa klara e situashon tòg. Si mi sa ku no ta bèrdat mi ke un investigashon tòg. Si mi ta bringa i lucha pa no investigá, kiko esei ke men? Ki impreshon e ta duna bo? Anto esei mi ta haña straño, paso nos mester ta gradisido pa e lokual ku señor Oleana a hasi den sentido ku e ta saka su garganta. Komo siudadano. Anto bo ta ripará na e momento bo saka bo karganta, anto bo ta puru, bo ta bira ku sierto kos no ta kana i bo ta hasiel e manera mester ta, ke men e koki no ta suposto asina aki, ke men mi ta para e kontrakt òf mi ta kaart aan esaki, mi ta geef aan ke problema ta. Kiko ta pasa ora, kiko ta pasa ku e papiadó di bèrdat na Boneiru? Kiko ta pasa kuné? Aña bo papia di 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 eksperensia personal. Nan ta yama bo tóksiko, nan ta yama bo fafelu, bo ke stroba kos, bo ke opstakulisá kos. Ke men awendia, anto bo wak bon kiko ta pasando ku señor Oleana na BM. Awendia esun ku ta para riba ku kosnan mester kana konforme bon gobernashon, konforme regla i prosedura, ta nan ta robes. T'esei ta e mentalidat di nos politikonan. T'esei ta e mentalidat di nos politikonan ku ta bisa ku nan ta bin ku politika nobo. Si esei ta politika nobo mi rumannan mi ta prefera di bai buska kiko ta otro, pero esei no ta e politika ku mi ta kere ku ta sirbi Boneiru. Interes personal, intriga, manipulashon, buskando kosnan pa kompinchi, yag riba hende, e no ta bon. E no ta bon. Tin ku stòp. Anto esei ta un diferensha grandi. Mi si boso skucha bon den siman ku a pasa, señor Liana a bisa un kaso, mi sa ku esei ta mete un kosnan ku nan a tilda nos persona i tur otro hende den pasado. Si, no, Clark ta yag riba hende. Anto esei ta e tristesa ku tin. Laat mi splika algu bon kla. Si bo tin un persona, ken ke e persona ta? E persona por ta piloto, e persona ki ta binti aña den un funshon. E funshon ki tin sierto responsabilidat i outoridat. Si bo ta yega bo ta konstatá ku e responsabilidat ke e responsabilidatnan ku mester a kumpli kuné pa kual e outoridatnan tabata kompañá kuné ken bo ta tin outoridat di tuma yen desishon pa kumpli ku sierto responsabilidat ku bo tin. Bo ta yega bo ta konstatá ku e responsabilidatnan no ta wòrdu kumplí kuné. Bo ta direktor general di un organisashon. Bo tin un tarea pa duna sierto servisio na klientenan. E doñonan di e organisashon aki a bisa abo komo deputado, por fabor bai representá nos i karga responsabilidat den nos interes. Bo ta yega bo ta ripará ku interes di pueblo no ta wòrdu sirbí. Vergunningan no ta sali, pèrmitnan no ta sali, bo no ta hañando erfpacht ta wòrdu duná, no tin maneho di infrastruktura, no tin maneho riba pobresa, willekeur tot en met. Pa e mesun servisio ken si ta haña preferensia otro no. Pero tin un director general cu ta worde paga cu su tarea ta pa sòru pa esaki sosode. Awor bo ta sinta, ta palabrá, bisa den aki, e koki por bai tantu tempu asina aki, pero mester bai ta corigi esaki. Si no por sigui asina aki. Bo ta duna espacio, nada no ta sosode. Bo ta bolbe duna espacio, nada no ta sosode. Ta kico otro ta keda bo cu bo tin cu bisa cu tur respet, mi no ta bisa cu bo tin cu kita for e trabou, pero en todo caso e funcion kin ta pa bo. Pues aparentemente bo no por carga e responsabilidad cu ta bin cune y bo no ta logrando e metanan cu tin cune. Si cole, si amigo piloto kinanan busca servicio si cami como persona pa mi yude run su radio. Anto piloto ta ripara despues di un aña cu mi ta run e lugar cu su entrada na bago 40%, di bai nos por paga luz cu awa, anto cu tur dia mi ta sinta na beach o mi ta haciendo algo otro anto e lugar a bai atras. Kico bo ta kere cu piloto ta bisa mi? Masha danki amigo, claro cu nos ta keda mesun bon cu otro cu persona, pero bo por a sali por fabor for mi compania mas ley posibel? Logico toch? Pero kiko e problema cu nos tin na Boneiru ta? Ta paso mi conoce piloto por lo menos 30, 30 añ, sinta henter mi bida. Nos ta kere ku pasobra nos tin un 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 amistat personal òf nos konosé otro ku nos no por yama otro na responsabilisashon mas pa nos funshon. Tin un diferensha grandi no entre nos relashon personal i nos responsabilidat. E por ta no, anto mi ta bisa ku aki bon kla, anto boso por puntra kualke un kolega den frakshon kon nos verstandhouding ta. Kualke un dia ku un di nos mes ku ta kolega den partido no kumpli ku sirbi e pueblo aki, nos ta e promé frakshon yamá ku ta bisa, ku tur rèspèt, ku tur amor, pero mi a kere ta bira tempu pa hasi algu otro. Pero ta esei ta e responsabilidat ku nos tin. So nos kompromiso no ta ku otro, nos kompromiso ta ku pueblo. Anto loke mi ta haña yammer ta ku bo ta mira awoki ku ora e papiadó di bèrdat ta sali. El a sali anto e ta bisa den ki situashon ta tal. E no bisa ken tin falta kon kon el a bisa esaki ta e situashon. Ban solushoné. Pero kaminda ke ta bira algu difisil ta ku na lugá di esnan supuestamente yamá pa sirbi interes di pueblo kuminsá bringa e papiadó di bèrdat. Anto e ora mi ta komprondé ke papiadó di bèrdat tambe ta bisa wardami un ratu ta ken ta esun ku ta robes aki anto e ora. Pasobra si mi ta bisaba ke koki ta asina aki, ku nos supuestamente mester di akuerdo ku otro ke koki no por, pero ta abo mes ta esun ku ta bringa pa no solushoné. Anto e ora ei bo ta kuminsá duda, wara un ratu, kiko interes ku tin tras di e koki? Anto kiko Boneiru su problema grandi ta? Nos ta kla pa kuminsá defamá e papiadó di bèrdat. Ken ora nos no por ataká i atendé ku e tópiko, ora nos no por atendé ku e kontenido, nos tin ku bai atendé ku e persona. Anto bo ta tende ta pens ta sali den un korant di famia, ta sali bisa ku señor Oliana ta gana 20.000 dòler. Awor ami no sa ku ta kuantu e ta gana, ku ta 20.000, ku ta 2.000, ku ta 200, ku ta 200.000. Mi no sa pasobra mi no ta mira señor Oliana su su payslip, anto no ta mi a duna señor Oliana trabou ni firma un kontrakt kuné. Pero e hecho ta esaki, señor Oliana ta traha na un fundashon Cas Boneriano, señor Oliana ta traha na BM. Na BM ta ken ta nombra e Raad van Commissarisnan ku a duna señor Oliana un kontrakt? Un ta gobièrnu. Na Fundashon Cas Boneriano ta ken tabata nombra tur e e miembronan di Raad van Commissaris ku a duna señor Oliano un kontrakt. No ta gobièrnu di Boneiru. Awor, gobièrnu mes ta duna e espasio pa duna un hende kualke kontrakt, sea ku ta e 200, e 2000, e 20.000 òf 200.000 mes. Na final ta ken ta responsabel e ora si ta si e echo ta ku señor Oliano ta gana 200, 2000, 20.000 òf 200.000. Ken ta responsabel? Un te mesun gobièrnu? Un ta esun ku ta kana supuestamente tilda, anto kiko esei tin di relevansia? Nos ta papiando ku tin posibel kosnan ku ta kanando den kompania gobièrnu ku no ta kuadra. Pero kiko e topiko tin ku bira? Kiko supuestamente bo mes komo gobièrnu a outorisá pa e por gana? Dikon tur e añanan, dikon aña pasá ora tin ordenansa di huursubsidie ku ku huur verhuurverordening nos un tende aki ku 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 señor Liliana ta gana asina tantu ku esei ta un problema. Tur e bianan ku a invit'é bin Konseho Insular bin splika, tur e bianan ku el a manda karta Konseho Insular, dikon nunka esei ta ta un issue. Dia ku señor Liana a a loke e mes ta bisa simpatisá partido, yuda, funda, duna konseho, dikon nunka esei ta issue di kuantu e ta gana? Dikon dia ku el a bisa un bèrdat ku no ta den bo interes opeens ta relevante kuantu e ta gana òf lag'i gana? Tin ora porko gusta tira lodo riba muraya blanku anto òf frega nan kupa na muraya blanku anto e ta e ta tristu. E ta tristu, e ta baho, anto e no ta e topiko ku tin na punta. Lokual ku mi ke tende di nos deputadonan, lokual ku mi ke tende di gezaghebber ta, kiko nan a hasi òf laga di hasi i kiko nan ta bai hasi pa reskatá i solushoná e problemanan ku tin den nos entidatnan di gobièrnu, nos overheids-NV's. I si mi mira e maneho ku iba te ku awor aki den overheids-NV's, Mi ta tene mi kurason. Pasobra si bo mira ku e kolegio aki a nombra, por ehèmpel na bia, nombra un persona president komisaris ku ta bin di airport di Groningen. E mesun persona aki ta bira nombra un bròder di dje di e mesun airport Groningen hasi e CEO. Deputado bula bai te Hulanda bai sinta kuné kiko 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 pa nombr'é. A ku e mesun bròder aki tambe inke interinamente den OTB. E dos hendenan ki president komisaris huntu ku e bròder ku nan CEO huntu a buska un di tres hende ku nan konosé di mesun Airport Groningen sin yun vakatura, sin yun proseso nombr'é komo COO den mesun airport. Ke men tres hende ku a traha huntu na e mesun aeropuerto awoki tin dominio kompleto di aeropuerto di Boneiru. Esei ta peligroso? Na unda e personanan ki nan loyalidad ta keda na na dje? Na pueblo? Na bia? Of na otro? Kiko nan konosé mas largu? Nan konosé bia mas largu of nan konosé otro mas largu? Ken sa kon dip nan amistad ta? Ken sa ta kuantu bia pa nochi nan ta sinta ku otro pafó di ora di trabou anto sinta palabrá kiko nan ta bai hasi konhuntamente den e organisashon? Sea pa bon of pa malu. Pero esei ta trese un situacion di checks and balances. So no lubida no, e CEO tin cu controla e COO. Pero e president comisaris tin cu controla e CEO. Pero si tur tres ta brother wo, ke men ta brother cu brother ta controla otro? Con esei ta sirbi interes di Boneiru? E ta preocupante. Anto si ta esei ta e maneho ku e kolegio aki ke hiba pa ku entidatnan di gobièrnu, nos tin ku tene nos kurason. Pasobra resientemente nos a tuma nota tambe ku den kartanan ku a sali di bia pa gobièrnu, kaminda ku nan a papia ku deputado Shinashu i kaminda ku nan a yega na un proposishon i un palabrashon ku gobièrnu di Boneiru mester a manda 100,000 dòler pa luna, seis luna largu pa nan por kumpra un di e kompanianan ku ta hasi ground handling na airport. 100,000 dòler, 600,000 dòler ku opshon pa prolong'é un biaha mas, kenta 1.2 mion pa kumpra un kompania. I banda di esei tambe otro señalnan ku nos ta risibí ku e mesun trio aki a disidí ku tur kompania di hendenan ku tin lokal na aeropuerto, den duty free i riba aeropuerto ta bai terminá nan kontraktnan. Ken tur kompania di bonerianonan ku ta aktivo ku pa años dia ku aeropuerto no ta tin bishitante no, dia ku aeropuerto no ta tin KLM ta bin, dia ku aeropuerto ta chikí, dia ku no ta tin Delta, American, Continental, nan ta tei, nan ta paga hür, nan ta chambuká, bo por a yega aeropuerto haña un pida pastechi, dal un pan, bo por a dal un kòfi, nan ta paga personal pa tei nan tur dia habrí pa duna abo servisio. I awor ku posibelmente bo ta mira ku Amerika na kuminsá bin e e e tin potenshal pa ku aeropuerto di Boneiru, ta bin un grupito pafó di Boneiru ta bisa bo ku ya e hendenan aki ta sirbi mas pa nos. Nos hende lokal no ta sirbi mas. Mi poko imaginá, pasobra si bo wak bon kon asta e maneho pa nan pone hende traha den e kompania, Manera mi ta bisa bo, un ta bai kiko bo konosementu ta, pero si por lo menos bo a traha na Groningen Eelde kaminda mi tambe a traha, bo ta bon bini. Anto e pregunta ta e ora ei, ku ta den mesun proseso nan ta bai buta ku nan ta bai nombra kompanianan ku si por haña i bende servisio riba aeropuerto? Kiko esei ta sirbi Boneiru kuné? Ken Boneiru ta bai dilanti pero ta otro ei ta gana plaka. Otro hende ta biba. Sèn tin ku sali pafó di Boneiru pasobra nos bonerianonan aparentemente no ta bon sufisiente pa por tambe tin un porvenir, pa tambe por tin un entrada, pa tambe por tin un futuro. Rumannan p'e djabièrnè aki nos ta keda te aki, nos tempu a pasa. Mi ta deseá boso un felis fin di siman i próksimo siman un bia mas djabièrnè dos or nos lo ta akinan na Bos di Boneiru huntu ku nos. Deseá boso tur kos bon i te otro siman. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Pasa bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat.